Uyafuna ukuhamba nami? Kodwa ngiyazi ukuthi umatasatasa. Mina ngifuna ukutshela nje ukuthi ngiyamvakashela namhlanje. Uyazi ngifisa ingathi ngingathathanga ukuthula kwami ukuthi wenze lento. Yeah. I know. And I thank you for not giving up on me. Isibhiyozo siphelile. Siqala ukusebenza ngo. Sizawusebenza laphi? Ngoba benicinga office ezinkulu ezintsha. Baza wento. Into ethi ndijonge usavela lapha. Ungabuzi bangubani aba. Isixele yona ngesakhiwo. I don't think Secondisidingo soba masibe si-announcer. I think we just need to be functional. I-headquarters ihlale kule ndawo besikuyo. Emthatha naseMonti. And then apha sihlale si-operational and smoothly futhi. Ndizama ukuthetha no-Azandi. However, the olive branch was rejected. Nganaxesha leyikhozi mina. Siyabhiyoza namhlanje endlini. Is it not too soon? Usapho lonke lizoba khona uNcumulo kaBlanket. Sibe boya mnye. Soloko ikhona i-celebrations apha ekhaya. Umthetho wethu lo mamkhwefu. Yabona ngoku sibetha into engaphaya ngovakalelo. Perception is power. And tonight, the perception is unity. Sendilifumene igqwetha ke mna. Qha ke kwangoku use-business terms. Wena sawulifumene? Hayi, andikalifumani. Kodwa ke ndiphezu kwaloo nto. Alright. Sisekulomba we-terms. Sikhona isicelo endizawuqala ngaso. Ndizawucela yonke into ngale kamva. Photo, trophy, kwanto ethi yena. Okwesibini, ithini into yale ndlu? Uzimisela undithenga ndiphume okanye sizayithengisa le ndlu sohlukane ngemali? Akho ndlu izawuthengiswa mphathumane. Le ndlu lena yakwamabandla. Senza namasiko apha. Wavulwa lo mzi lona sawazisa kwezinyanya zomabandla. Nala iqhandi limile babandla. 18 years yonke silapha. Ndithenge ngombinge wayo kaloku ndiphume. Lona imali yalonto leyo mna. Nafuneka sifumane esinye isisombululo. Hayi, khawuleza sifumane ke. Okwesithathu, ndifuna i-half ye-cleaning company. Half ye-ownership, half yenzuzo. Uvumile nje 50-50, wathi afuna ukulwa. Ntoni ukuthusayo? Imabandla cleaning icompany yam Tumeka. And I yakha from nothing. Ayisebenzi njalo kaloku bhuti. Uzoleka. Zoleka? So wena utshintshana ne-notes no-ex-wife wam? Uyacoacha? Uyakucela bazifihla njani i-assets? Phofu kweni uzofihla ntoni? I-blade namacebe nale tafile le yebhongo. Hey, akulinga uthathele kanjani. Soka. Ndinikezele ngobomi bam bonke hlathi ndakhulisa lo mntana. Ukufuna into zam? Ndifuna i-half. Nothaba neebhozo zakhe. Yintoni ingxakeni? Ningene ngintoni nobabini? Hayi man.